Cara memberi pakan burung kacer terbaik agar cepat gacor. Pakan terbaik untuk kacer terbagi menjadi dua, yaitu pakan alami dan pakan buatan atau racikan. Pakan alami kacer cukup beragam, seperti jangkrik, belalang, orong-orong, kroto, ulat bambu, ulat Hongkong, dan cacing tanah. Sebagai contoh, berikan jangkrik 2-3 ekor pada pagi hari dan sore hari. Sedangkan, ulat Hongkong cukup 1 sendok teh setiap 3 hari sekali. Sementara, pakan buatan adalah kur dan semacamnya. Kur yang baik harus diganti setiap 2 hari sekali. Selain itu, kur harus memiliki kadar protein 12-18%. Kalau untuk minumannya, ada yang mengatakan bahwa kacer lebih baik diberi air minum yang matang. Tujuannya agar air terhindar dari bakteri yang mengganggu tenggorokan, sehingga suaranya lebih plong dan tidak serak. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton. Semoga menambah wawasan bersama.